balikas nga gapoy ti Dios. Ti Diablo ing turong na ni Jesus iti nasantuan na syudad, katimpan na ti kangatwa na paset ti templo, sana kinuna. No sika ti anak ti Dios, tumapwak ka man, agsipod takuna ti nasantuan na surat, bilinen to ti Dios dagiti angheles na amangaywan ken ka. Tapayaen dahan to, tapno uray dagiti sakam, sana madonor ti bato. Ngeminsong bat ni Jesus, kunamet ti nasantuan na surat, di mo sulisugen ti Apo a Diyos mo. Impan ti Diablo iti nakangat nga to abantay katimpakita na kenkwana dagiti amin na pagarian dito'y lubong. Agraman dayagda, ited ko ken kaamin dagitoy kinuna ti Diablo, no agparintumeng kinagdaydayaw ka kaniyak. Insungbat ni Jesus, pumanaw ka, Satanas, kunati na santo na surat, agdaydayaw kay ti Apo a Diyos mo, ket isulaeng ti pagserbyang. Iti kasta pimanaw ti Diablo, dimteng dagiti angheles, ket nagserbida ken Jesus. Mensahe ti Quaresma, idandanon kada kayo, ti RPN, DCRL, Radyo Ronda Batak, babaen kada, Mr. and Mrs. Julio and Rosalinda Clemente and family, Wailuku, Hawaii, USA. Mrs. Visitacion Arizala and family, Honolulu, Hawaii, USA. Pasina iti patpateg ti biyag. Ngem lumagan ti ladingit ken saem, no napintas ti pannakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo ti pagsasaritaan kadagiti minatay, eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes, babaen ti dekalidad, nalaka ken personalized funeral services. Manipod panakabalsamar, panakaornos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Dayta ti serbisyo ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Dayaen laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti 0995-951-1711. Wenno 0961-663-9970. Let us lend a helping hand through personalized funeral services. Crispin and Susing Funeral Homes. Agyaman kami, ay itinmi nga papagayam, iti kundaway mi manen, agserbi kada kayo, iti deto nga malim. Sumangbay kadagiti na dayo nga pagtengan nyo, ti programa tayo, ti isuro ti Biblia. Ti isuro ti Biblia nga programa. Inandaan mo kada kayo, ti sibubukil nga Churches of Christ, iti Iglesia ni Cristo, iti barong atulag. Iso nga may lasin niyo, ay iti nagkakabsat. Bayten iti panagaramat na, iti may nga tinapay, may sakupa, kentubog tubas, iti panagkomunyon. Bigbigin na, kinisuro na nga Diyos ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Sape kadita, da kayo manen, kadagiti sibay, ti radyo yo, tapno nagdadanggay tayo kakabsat nga mangsukisok. Kadagiti pagayatan ni Apo Diyos baitin ti suro ti Biblia. Tapno dagiti aramid kaditi pa nagpamati tayo. Kitadda nga makayayo ti Apo. Ay alawin na iti nakabsat. Andi ngayon da kami, iti 30 nga minutos. Baiten ti stasyon tayo, RPN DCRL Radio Ronda Batak, when iti Facebook Live. Sape kadita, andi ngayon da, kaya iti share yu kadi, iti Facebook Live tayo. Iti RPN DCRL, kaya iti suro ti Biblia nga programa. Tapno dadado di kiti makangeg, dadado di kiti makabuya,
Kahit no adda digiti komento no sa lutsod, saan kayo ngagbain, wala bumdeng, nga mangidanon tinungutibiyang, tapno niti kasta, masungbatan da ba itin niti dito nga programa. Kahit no adda ti awis yo, kakabsat, nga umay kami kadagiti na dayo nga pagtengan nyo. Naman kadi ta i-text yo iti numero tayo 0905 4130-732 na ragsakam to nga umay nga agserbi kada kayo ken kastamoten nga umay maki inagal kada kayo iti rupan-rupa ragsakin mi iti agserbi kada kayo iti nga malay may iti nga kakabsat iti napalabas nga Domingo ada nga nagsasaritaan tayo ti may papan iti panagdadayaw na sarsarita iti na pang Domingo nga dagayam ti umiso nga panagdadayaw at damo ti baring-baring nga panagdadayaw ti baring-baring nga panagdadayaw katiso iti mga nurot iti bilbilin dagiti tattao wenno dayjay pinutar ti tao nga wagas iti panagdadayaw uri kasano kapintas na no dayto ikat pinutar ti tao ay iten mi nga papagayam napimpintas nga amang dayjay ang plano ni Apo Dios wenno umay duma dayjay ang plano ti tao ni Apo Dios Kristo kuna na baring-baring ti panagdadayo yo kanyak tay sursuryo dagiti pagalagatan dagiti tao ay ti Marcos Kapitulo 7 sa ising kanak 9 na patak di nga mabasa ay itin nga papagayam nga anyaman nga sursurong aggapo iti tao uray kasano ti kapintas ti panagkita yo maka dati kadate ko na ni Apo Isus nga baring-baring to pala nga panagdedayaw so uwan sirbina iso nga anya da digiti ramoy ti panagdedayaw kakabsat siguro dito yung katawan unay iti panagdudumaan no may panggap kalagiti arami diti panagserbi kung panagdadayo tayo ganapo Diyos no pa saan nga inbaga ti Biblia nga dati iti umuna dati iti may kadwa may katlo may kapat may kalima ngem no pagdadagopon tayo dagito yung araman ti panagdadayo adda nga arami din sa alayang nga ti Churches of Christ ngem ura pa kadagiti sabsabali nga grupo ti pamati iti nakakabsat ngem alayag ti matang nyo iti isuro ti Biblia nga panagdadayaw kini Apo Dios umuna kasapulan tayo ti panagkarkararag ay iti nakakabsat kasapulan ti panagkarkararag agkarkararag tayo dati kaiso iti panakip sao tayo kina Apo Dios panagyaman kadigiti banbanag na nalakaman tayo inted na kada tayo panangilasat na tayo ken panagdawat iti aniyaman nga tarigagay nga dawaten tayo ngem jay kararag ket saan ko mga oras at 30 nga minutos nga agkararag ka ana sa mo nga may kararag jay 2-3 nga minutos iti tayo ko haan ko mga dagiti flowery words nya direkta noan nya iti kayat tayo isu ti ibaga tayo yan tangay inted ni Apo Isus iti maysa nga ehemplo no kasano iti agkararag di ba agluwalo ko na daduma ng awang gelwalo at na aramang ka termino ng alwalo at tilwalo at idog at dijay kuna ni mamadto nga Isayas nga inaypadtupay kiti nga may sardeng dagiti at idog nga lulwalo at idog garot ti kunana iti libro ti Isayas ketin tuno itayag yu dagiti imayo ilingid kunto dagiti matak kada kayo wen intuno agaramid kayo kadagiti adu alulwalo jak to ipangag dagiti imayo napno da iti dara iso nga telwalo nga tindog hangkong ay ipangag kunan ni Apo Dios hangkong ay pang napatak da kunan ni mamutong Isayas nga digiti at dag alulwalo hangay pangag na po Dios insuro na no kasano tagkararag saan na nga kinuna uy dati ti kabay sayo nga kararagan nyo
insuro na laeng dagiti Hudyo kadagiti nga panawin no kasano iti agkararag so iti panagkararag na ng ti ehemplo. Iti kapitulo 6 iti libro ti Mateo iti versikulo 9 agpatingga iti versikulo 13. Insuro na dito haan nga kunana nga dito iti kang kanayong elwalo yo. No aggenggana dito ti elwalo yo, no agbagyo dito ti elwalo yo. Haan nga kasjay kakabsat dayjay panggep ni Apo Isus ditoy. Dito kitinsuro na nga ehemplo no kasano ti ag kararag. Isu nga no kararag tayo ti umiso nga pakaiturongan na ni Apo Dios. Beten ken Apo tayo nga Hesu Kristo. Isu nga no kararag tayo aramidin tayo nga simple nga dagiti na sabsabungan nga balbalikas nga makayayo mangkurikor tilapayag dagiti tattao nya. So intay di pa nagkararag saan nga dati atidog saan nga luwalo nga maulit-ulit dati ket saan nga anamungan ni Apo Dios di kay tuladen dagiti tattao nga nagkararag da ko na aramatin da dagiti awan kapapayaan na apanangulit-ulit akas aramidin dagiti hentil apanunutin da amai pangagdanto gapo karagiti adu nga sasauda haan nga maulit-ulit. Simple lang ti panagkararag iti nakakabsat. Isu nga ti panagkararag insuro ni Apo Dios saan nga atidog nga luwalo saan nga panangulit-ulit ngem simple. Agkamot tayo, agyaman tayo, agdawat tayo ti kayat nga dawatin. Dedya, awahanin iti no more no less. Hantay nga katiddugan nga orela makasugil deta makipagkararag kada kayo. So, kasta iti agkararag. Haan nga maulit-ulit, haan nga tiddog, ken simple. So amin dagiti agkunkunang agdadayo kana po Dios adda iti panagkarkararag ay iti nakabsat ang problema. May kadua amin dagiti agdadayaw kana po Dios adda dagiti panagkankanta. So ti panagkankanta kaysa alaing nga kadagitoy urepet idaan nga tura gaya tinakabsat talaga nga na aramat iti na ringgor nga panagkangkanta iti panagdedayaw kinapo Dios iti daan nga tulag tano basahem di Salmo iti libro ti Salmo kakabsat ti 150 umabasa mi diya dagiti nakatado nga instrumento nga pagtukaran nga aramatin iti dagiti Israelita iti panagdedayaw dakin ni Apo Dios. No kitayam dagiti nakatado nga instrumento anyag iti nga ringgor ti panagserbi ni Apo Dios kadagiti nga panawin naaryang ga na ringgor. No pekasta ay iti nakakabsat iti baro nga tulag laglagipin tayo nga dedi nga kina aryangga iti panagdedayaw kinapo Dios ket saan nga nagtultuloy saan nga impalubos ni Apo Dios dagiti nga klase iti panagdedayaw detoy ket imbaga ni mamatong Isaias kapitulo 1 iti versikulo 13 kunana di kay mangyegen kadagiti daton nga ubaw ti insiyenso may sama karimun kaniya ti lutwad kanaldo nga panaginana ti panagornong kadagiti gimong jak manusan ti kinadangkes ken nadaeg a gimong at ahagasem nagadu nga pagtukaran anya nga ro iti isuro ti Biblia nga wagas iti panagserbi ngano pay mabasa tayo nga kasapulan iti panagkangkanta at deto'y panagkangkanta kakabsat pagdedayaw deto'y kini Apo Dios kapitulo 2 iti libro ti Hebreo versikulo 12 ipakamukto tinagan mo kadagiti kakabsat ko
iti tinga ti iglesia ikantak to ti dayaw mo. Kasano iti klase iti panagkanta iti isuro ti Biblia nga maaramid. Iti kapitulo 13 iti versikulo 15 iti libro ti Hebreo mutlaeng iti kastaga po kankwana. Idaton tayo ti kankanayon iti Dios, ti daton ti panagdedayaw kayat nga sawen, ti agaon kadagiti bibibig amang ipaduyak-yak iti nagan na. Ti panagdedayaw ka na po Dios, ket agaon kadagiti bibig, iso nga kasapulan dedya panagkankanta. So ti kayat mi nga ipakaawat, ti panagkankanta agaon iti bibig, iso dete kunada nga saan nga madanggayan iti anyaman a klase iti instrumento musika. Ti panagdedayaw nga biruken niya po Dios. Keso dedya agaon kadagiti bibig. Kitaan tayo iti nakapsat at dati pagdidyatan na. No agaon iti bibig, kanta. No agaon iti instrumento musika, tukar. Iso nga agidyat, di ba? Tukar. So iti kayat ni Apo Dios. Kaya iso iti agaon iti bibig, vocal. Saan nga agaon iti instrumento musika nga iso ti instrumental. Amuyo, nakapimpintas di jay kankanta nga matanggayan kadagiti instrumento. Dati yung saan nga malibak nga makaalukoy itirik na ti tao. Dagiti pa nagkankanta nga matanggayan kadagiti napipintas nga instrumento musika. Ngam laglagi po niyo, uray no kasanok kapintas na iti panagdengeg ti tao. No saan na ito'y nga inbilin ni Apo tayong Jesucristo. Haan po nga makayayo kinkwana apay. Una ta saan nga gapo kinkwana di autoridad. Talaglagi po nyo ni Apo tayong Jesucristo iso ti ayan ti so aming autoridad. Iti aramid ti panagserbi, iti aramid ti panagkaisalakan ni amin Apo tayong Jesucristo. Kaya ti paset ti nasanto na surat at dadadagiti mabasa tayo nga mang paniknek nga awan iti anyaman nga makayayo kenkwana no di iti intayo panangipaay kadagiti panagdedayaw kang runan ti panagkangkanta nga saan nga maaramat iti instrumento musika. Ripanin nyo dito'y insurat ni Apostol Pablo kadagiti taga Efeso. Ijay kapitulo 5 di versikulo 19 kuna nga agsasao kayo kuma iti mapakuyugan kadagiti salmos ken himhimno ken na espirituan na kan kansyon ngay kan kantayo iti Apo ket ituktukaryo kadagiti puspusuyo. Ayatin nakakabsat kuna na ituktukaryo kadagiti puspusuyo. Ti kanta nga pagdedayaw tayo kini Apo Dios a kapela dete kayat na sa uwen saan nga madanggayan ti instrumento musika nga saan nga di awan iti pangitukaran tayo pangidanggayan tayo saan laeng nga instrumento musika, saan laeng nga gitara, saan laeng nga violin, saan laeng nga piano anang rod di mabasa nga pangitukaran kakabsat awan sa bali no di iti puso ituktukaryo kadagiti puspusuyo ngamin adda nga inpadto dagiti pamadto dagiti adu nga banbanag nga aramiden dagiti Israelita iti daan nga tulad. Kitain nyo, iti wagas ti panagserbi ti Israel iti daang nga tulad iti Amos kapitulo 5, 21 naging gana 23. Guraek omsek dagiti piestayo, ken saan to amay ayo ka dagiti gimgimong yu anang ayad. Wenno pay no itatagyo kanyak dagiti daton nyo nga mapuuran, ken dagiti daton nyo nga makan, jak to awatin nida.
ket jak tumot talyawen dagiti daton nyo iti kapya an naggapu kadagiti animalyo an nalukmeg. Iya dayom kanyak ti uni dagiti kankantam. Tadyak to denggen ti agkakasamit nga awen dagiti dadakkel abyulin mo. Makita yo. Padto detoy kakabsat. Ya padto detoy nga masapol nga matungpal. Ket dahil ti kapuna nga ni Apo tayo Jesucristo idi nga yet nagnadag iti alalagaden iti panagdedayaw kanya Apo Dios. Ayaten mi nga kakabsat agkan tatayo nga manyat ko na ituktukar kadagiti puspuso yo. Ati haaning ati pagtukaran ket gitara, awanin dagiti naringgor nga tambor, awanin dagiti nasamit nga uni ti violin, anya nga ruden ti instrumento nga pagtukar tayo. Kunana pagtukar ti puso ayaten mi nga kakabsat. Isu nga urepay ejay Kolosas. Mabasa tayo ti panagsurat ni Apostol Pablo kadagiti taga Kolosas. Ayaten mi nga papagaya mi kapitulo 3 ejay versikulo 16. Imdingan nyo di surat ni Apostol Pablo. Kaya haan nga da kami iti mangibagbaga ngem dagitoy ket insurat dagiti napaltiingan kunada ti sao ni Kristo agtaeng kumakada kayo asibabaknan iti amin a kinasirib nga agsisinuro kayo ken nagbibinnalakad kayo babaen kadagiti salmos ken himhimno ken espiritual na kansyon akan kantaan nyo asiyaman kadagiti puspuso yo iti Dios. Kitain nyo dedya pa nagkankanta kankantain tayo asiyaman kadagiti puspuso tayo iti Dios. Tingarod pa nagdedayaw kinapo Dios. Yan tangay dati ket personal nga datag tayo ti bagi tayo ti Dios. Dati ko na tayo nga very solemn. Saan nga nariyangga? Awan nagpukpukaw, awan nagdirdiri. Awan nagdirdiri. Agsipod ta dagijay nangayad nga gimgimong saan na napakayaywan ni Apo Dios. Awan dagiti agpapalakpak kakaslakat na politiko diti pagdedayawan tayo awan. Nya. Apay very solemn. Di ko na tayo nga nasagraduan dati yung aramid. Dati tigapuna nga iti pagtitipunan dagiti agserbi kinapo Dios. Deta ket lugar nga nasantuan. Ay tinakabsat apaman nga nagtitipon dagiti Kristiyano. Deta nga lugar daga ang nasantuan. Nga masapol nga adda iti respeto ti tao. Kayrunaan na ammo tayo nga adda jay ni Apo Dios iti nagtitingaan tayo. Iso nga nagkangkanta tayo kakabsat. Ti dadawatin ni Apo Dios nga wagas agaon iti bibig. Agaon iti bibig. Ta iti panagkankanta daytoy ket pagdedayaw ni Apo Dios. Apay hantay ket nga makakanta nga awan instrumento. Aman. Ani apay nga instrumento anya maitulong na. Awan. Pangpapintas. Tinapimpintas dejay insuro ni Apo Dios tinakabsat. So may katlo nga aramid iti panagdedayaw tayo ket iso iti panakaikasabati sa ni Apo Dios panakaisuro ti sa ti Apo sermon kunada mensahe dito ket kasapulan agsipod kasapulan ti taraon ti kararwa. Amo tayo met nga ni Apo Isus ko na sa alaeng nga titinapay ti pagbiag to ti tao no di pa ket dagiti sasao nga rumwari tingiwat ti Dios. Isu nga iti daan nga tulag ay iti nakakabsat dagiti Israelita agumong damo ti di tapno iti kasta ket agdengeg da iti sao ti Dios. Agdengeg da kadagiti sursurat. Ti aldaw nga panagtitipon da idi
awan sa bali no diti aldaw ti Sabado. Iso nga ni Apo tayong Kristo at damot nga simsimbre kadagiti sinaguga ti awag idi. Tapnon iti kasta ket agdingeg da iti panakaibasa dagiti libro ti linteg. Iso nga no mabasa tayo iti kapitulo 4 iti libro ti Lucas ni Apo Isus manapan iti Nazaret iso adin akalan na ket simbre kasugali na iti aldaw panaginana iti sinaguga kiti makder nga agbasa. Ket intednaken kuana ti libro ti mamatong Isayas kiti di binistrad na ti libro na tumpungan na ti diso anak ay suratan detoy. Ti Espiritu ti Apo adda kanyak tapinulutan nak amang ted kadagiti ng pagadamag kadagiti na panglaw imbaon nak amang ipakamu iti panakalukat dagiti nakayawan ken ti panakakita dagiti bulsek tapnuluk atak dagiti maparparigat. Dito iket paset iti libro ni Isaias kapitulo 61 di versikulo 1 ken 2. Ay iti nakakabsat. So nga iti panagtitipon kasapulan tayo ti mataraunan iso nga mga kunak nga kasapulan ti mapanpan nakigimong tapno agtaraon kadagiti sasaon ni Apo Dios ketno adda iti panagtaraon adda mangisuro kakabsatan niya adda mangisuro adda iti kun natayo nga mangsermon kaya sino di mangisuro iso di panglakayen di kun natayo nga pastor iti iglesia di panglakayen iso ti pastor na nuko awan mabalin mo iti evangelist isurok to kada kayo naman minsan di pagdumaan ti pastor kin evangelist at pastor kung kunayo kada kami kakabsat kung kunayo kaniyak actually haanak nga pastor I am an evangelist may sa nga evangelista ket saan nga pastor ti saad ko ito unik ti iglesia ngumno na duma maaramatak ngamang taraon kadagiti kakabsat no tiyempo ti panagigimong itata kasapulan nga may kasabati sa uti Apo kasapulan nga mapakan dagiti kamkameng ken dagiti saan nga kamkameng nga taure siya sino iti umay makigimong iti iglesia nga pagtitipunan mi kakabsat welcome ti so amin namati ken saan nga namati you are all welcome ket DJ sermon nga maipaay ket saan nga para iti namati ilaeng maipaay kadagiti so amin nga adda iti deta nga panagigimong ngem ayeten mi nga papagayam daytoy tinapatak nga isuro ti Biblia awan ti mapalubusan sigun haan nga da kami sigun iti surat ni Apostol Pablo awan mapalubusan nga babae nga agtaader ito nagtiglesia nga mangisuro iti sa uti Dios napatak kenalawan ti isuro iti paset ti nasanto na surat nga saan to nga pulos nga may kan iti otoridad iti maysa nga babae tapnon mangisuro iti uneg ti iglesia. Yung pagpakauna ni Apostol Pablo, iti kapitulo 15, iti muna Korinto, kapitulo 14, iti libro iti muna Korinto, iti versikulo 33. Ti Diyos saan nga Diyos tiriri no dital na, kas maaramid ka dagiti suami nga iglesia, dagiti sa santo. Apay, nga, yung pagpakauna ni Pablo dito, yung nga Diyos tiriri ti Diyos. Agsipot tada iti bilin, nga masapol ang matungpal, katawan ko ma iti, agririri, awang kuma mangipapilit. Anya kuna nakabsat. Dagiti babae, agulimok da kuma kadagiti iglesia, ta saan na may palubos kadakwata ti agsao, nga madadamot kuma apate paiturayan kas kunamot tilinteg. Ket no adda kayat da nga sursurwen intuod da kadagiti asawa damot laeng iti baleda, ta naalas ati maysa a babae agsao iti iglesia. Anya nagtaod aya kada kayo ti sao ti Dios wenno da kayo laeng ti imayan na no ti may sa panunutin na nga sumamatuon no napaltiingan amon na kumaanga dagito yaman banag nga isurat ko kada kayo
bilbilin dati Apo. Bilin ti Apo. Hanga bilin ti Iglesia. Hanga bilin ti Church of Christ. Hanga nga bilin. Bilin ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Anya, dagiti babae agulimik da kuma ito ni ti Iglesia. Saan da nga maipalubos nga agsaw, apay, tana alas ati babae agsao iti uneg ti Iglesia. Ay mi nga papagayam saan kami nga against iti babae. Hang kami nga dati ko na nga mga menmenos iti babae. At dagiti babae adu dagiti talentado nga babae nga kakabsat. Ngem napatak ti isuro ti Biblia. Nga agsipot ta daytoy ket isu ti bilin ni Apo tayong Jesucristo kasapulan nga may patungpal. Dati pakayaywan ni Apo tayong Jesucristo ti Apo ket isu iti mang tungpal kadagiti inyitnag na nga paglintigan. Nga saan tayo nga kumanga kuna ket nalaing kami nga mangisuro. Arami di mumit dati nga para iti Apo. O di ba? Angem ura no ibagam nga aramidim dito nga para iti Apo. No dito ket kontra edi embilin na apen nalalaing tayo ayangam ni Apo Dios. Nalalaing tayo ayangam ni Apo tayong Jesucristo. No kunan ni Apo tayong Jesucristo na alas apay nga ibaga tayo nga napintas. No kunan ni Apo tayong Jesucristo madi apay nga ibaga tayo nga mayat. Ayatin mi nga papagayam no imbaga ni Apo Dios nga madi saan tayo kung mga ramiden nga nasamit dito na pait, saan tayo nga ramiden nga napait dito na samit. Kung nanay di Isayas, asipay dagiti magnagan na embag ti dakes, kendakes ti nembag. Ngay kabil dati sipnget iti lawag, ket tilawag iti sipnget. Ngay kabil dagiti napait iti nasamit, ket nasamit iti napait. Ayatin mi nga kakabsat, asi kayo pa'y, nibagayo nga nasayat, dito ibaga ni Kristo nga madi. Asi kayo pa ni bagayo nga naimbag. Dito ibaga ni Kristo nga saan nga naimbag. Napatak nga ti panakaisuro ti Dios, sao ti Dios. Dito ikat para kadagiti lalaki ket saan nga naitig nga biyang dagiti kakabsat nga babae. Alaway nagsubli kam to iti umay maning nga Domingo. Kay itultuloy tayo dito nga topiko iti nakakabsat. Ngayon ipagpakaw nami ngano at damasair kadagito yung asusuro nga idandanon mi kada kayo saan mi nga gagem iti mang pasakit ngem idandanon mi laeng iti napudno nga suro ti Biblia. Alawen pumakada manen tinanong mo nga kapsatyo Brother Darius Tavilio mga awis iting kay tumanin panikikadto kanyak iti sumuno nga Domingo sa bali pa nga parang ti programa tayo ti isuro ti Biblia. Ti pagayam yo kapsatyo ti Apo pumakada manen Brother Darius Tavilio nembag amalim yami. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZR